Tsaka komentaryon ta dito nga issue akit na ulit-ulit nga nadakamat idi eleksyonen. Ket kapilitan lang nga ag komentak tata at kan isumalat ti issue. Ket tsaka mo ta deti ginatang tayong ang daga-apo na siya at matiti purpose na. At nangangaytay pa iti public hearing na aprobaran mat iti COA kan inaprobaran pa iti Sangguniang Bayan kan san ti provincial board ket deti ngamin ginatang tayo nga daga-apo importante one deto ita dumakdakkel mat iti negosyo iti ili tayo ket kasapulan tayo iti nalawlawa nga lote nga pangipatagdaran tayo iti munisipyo wano government center ket first class municipality pa yan ket deti daga ginatang tayo accessible iti poblasyon ken iti away asidagpay kadagiti pagtagilakwan napintas mo tapos ti presyo na sa titulado titled may sa taking kukwa kan it falls within the range of our CLUP kan na saya ti gabornan basit lang iti gabornan tapno ti kastaget may eroginton iti proyekto at pinanawak idi nga pundo nga paggabor iti deti lote nga mahan tayo na i-implementary dita adda digiti requirements pelang secure tayo kadagiti national agencies sagbi nga gabor tayo ngam pag-amok tataket na gaboran bansan kanon dutag ko na now going back deti daga ako na siya ang investment dito ay tangumat nga to presyo daga DJ kabangibang na daga 16,000 pa yung paglago DJ king kukwa ket dito ket ginatang telang itinasya at nga presyo ng hire tayo iti independent nga kumpanya nga praise deti presyo na inaprobaran mat ti COA inaprobaran pa iti Department of Finance iti BLGF ken iti daduma pa nga agencies ti gobyerno so legal ti pan nakaka-acquire na ken may sabay apo deti dati nga munisipyo tayo hantemot nga bebean pagbalin to dito yung museum no ma-restore mo ngam kasapulan lang iti nalawlawa nga munisipyo at umatado mo ti negosyo dumakdakkel ti populasyon iti ili tayo umatado mo iti positions kan umatado iti records nga idulin tayo ket kaya temot nga na komportable digiti kakailyan tayo nga may agabil iti services iti munisipyo sa mesa kaya po kastaon itatan iti mapaspasamak nga kalkalamidad masansan iti earthquake ket yadadoy na po Dios detag da mga munisipyo tayo apo ket nga resilient dito iti earthquake and other forms of calamities so nga kaya temot nga nasa safety dagiti kailyan tayo nga mapan inta munisipyo no na barbaro kan taltalgad deti nga building so iti munisipyo tayo dikiti apo tiga po na no apay ginandat tayo iti panawon ko iti gumatang pilote tapno ti kastaket adda pangipanan tayo iti munisipyo kan eventually government center. Ibinsa tayo man sir no mano iti pinang anan manot inutang tayo kaditi para iti panaggatang kan iti naalat kaditi 150 million na po iti inutang tayo. As of now nakabayad tayo iti 30 million tadi di may katlong taon iti panag-akum ko nagbaybayad tayo din iti amortization kan principal ket hambat nga napuputan na nakabayad tayo awam bat iti nisar din tayo nga social services na maintenance temot amin adum balat at suporta tayo iti agrikultura
At dalat ta iti suportata iti transportasyon, continuous balat ta iti Christmas package tayo kari iti kakailan tayo kung na dumaping basic services iti RHO kada agriculture iso nga deti inutang tayo apo kat haang nga maka-afektar iti operation ken iti panang taming tayo iti panagkasapulan iti kakailan tayo self-liquidating detoy adumot iti ili nga adda utang na adda iti iling second class, third class ket dakdakkel pa iti loan da ket tayo ket first class municipality tayo. Idi agaplikar iti loan ni J Land Bank nasurok peng 500 ti offer da nga loan ko ma iti ili ngam 150 lang po nakidi tapos tikas tagat ta ambot nga aduon ay deti utang ti munisipyo. Ket injo time mabayadan tayo deto ita nabintas mo ti ingreso ti ili ti kunak ulit may sapsapulan tayo mo ma-afektaran iti servisyo ket hindi long run at investment ito deto yun ken adare din nga akaran tayo to nga pangipatagdaran iti munisipyo. Pagkapan ako magayam ka di pang patakdar tayo di jay building. Wen, deti lote ket halang nga nagata nga tapno adalang dagat ili ta pagamo tayo po ket De Marcos ni ako bongpong ket sumapilat presidente ni ako ay may ket senadora mo ket deti dua congressman ket naayat daw ket hang isod ako mati asiggan tayo nga pangibagaan iti panakiirogi deti government center kan adamot deti 20% development fund iti ili tayo nga nayon na kumakan inot dito at hamot golpe anong nesesya ti mairogin malpastulat ta DJ tiga po na no apay confident ak nga mairogi kuma ta DJ Philippine National Police willing ta pay nga iti pakayakaran nangket mamit DJ area nga kasapulan iti PNP nga kamkrami pa iti mangi finance no pa DJ panakay construct iti police station ni Jai pati DJ farmer center ket iti panaki sarsarita ka iti kaban ti Department of Agriculture iti kay mabalenda mo ti mangitad iti farmer center so nga inino ko sa pela ko mata may rugin to dati mo lang malawlawagan tumot iti panonot iti agdamakan sumarsar nung mangidad o pili upon the encouragement of our townmate.